tere Mihkel! Kõigepealt tahaks õnne soovida. Valiti sind teise Balti liiga nädalavahetuse sümboolsesse viisikusse. Mida peaks publik ootama laupäevaselt ja pühapäevaselt Balti liiga mängudel kodus, koduste põliste konkurentidega, Põlva ja Kehraga? Head mängu peaks ootama. Ja kuidas kavatsete selle tulemuseks vormistada? Kavatsime teha tiimitööd ja mängida nii, nagu me täna mängisime teise poole. Tänane teine poolaeg oli tõesti tubli. Järgmiseks mänguks on kaasa võtta kõigest -3. On see hea või halb? No kindlasti on halb. Oleks parem, kui oleks +3. Seda muidugi, sellega ei saa mitte nõus olla. Ja sellest nädalavahetusest tuleb tabelisse mitu punkti? 4. Aitäh!